Boas Solosa resmi berpisah dengan Borneo FC. Mantan pemain Persipura itu hanya bertahan satu musim membela Pesutetam. Borneo FC mengumumkan telah mengakhiri kontrak bersama Boas Solosa. Mereka mengumumkannya lewat akun Instagram resmi klub pada hari Senin. Dalam unggahannya, tim berjuluk Pesutetam mengucapkan terima kasih atas dedikasi Boas selama membela tim sepanjang musim 2021-2022. Striker veteran itu hanya bermain satu musim bersama Pesutetam. Selama berseragam Borneo FC, Boas Solosa tercatat tampil dalam 22 laga dengan mengoleksi 3 gol dan 1 asis. Ayo!